Ashuko amünyi lanü hiba achangkauba revival thapchila azarü azirü khütoi roko arorüh apüm Tsingrangba-nü tsürüsü müwajüsang, shomülang achangkauba thapchi lile, atsünü ihsa apümnü amüwanung ngupo tsinungba tsürüsü lasih king yonglangnü dangkhidangnangnü pümsongyore. Hiba anyizelang müdhe soya choro ihsa revival singsi, pü khangla ihsa offering, atsa collect thsayale, atsa khürünü nüchi offering müyopo likhangla, atsa rüsa chatanü offering tsü müpünung kohle, atsa hütsüba offering khyapalongba, hiba revival yo ihsa seed sow thsaba atsa khüdu nguchinung lile, atsa akhapong ihsa main speaker nü sü chanya müdhe soko thali ade akhapong sü müdhe sonung, atsanü khüdu lümkeh yanungba tsü thali kihchire. Hiba nyizelang ihsa müchangnü tu Tsingrangba khyang anengse jünung. Tsingrangba-nü ihsa kukhi akang hitashi khümcho khümki noropo thali deseba nyize achangkauba thapchila sü ihsa ro zechehnung tsü Tsingrangba-nü ihsa akang tsaying te khingyokpü jüba hi shulüm Tsingrangba khyang anengse jünung. Tsingrangba yu yuchinung tsü, Tsingrangba yu nyinung tsü, ihsa tase apümnü re apümnü Tsingrangba nengsekhi tsünü abi müpünung tsü sü Tsingrangba-nü ihsa khyang hiba tsatsa tsü müwajüba shulüm sü Tsingrangba khyang anengse jünung. Nü kukhinü mahkhang nü punü pükinü Tsingrangba te tu chingnyüro tu yonyüro hütsüba mii Tsingrangba te chodaba bekhyah sü linü ihsa müchangnü dangkhidangnangnü hiba shibülung tikinü tsinung. Müchang dangkhinü thsare. Ade lithro nenglanü yu khüdu atümung te akünyangcho semüchinung nengdang yare. Alaa tsü ihsa te tongte yuchorü Doctor Bise. Abi akang khüta licho, abi tu khen nyitsaro, ih awanü nüinsa müdhelile, abi secular la khiyadela. Anyemüyangnung, abinü tsingyude Bible biba tsü, azadenü mümüdhechoe. Ko khode, abinü degree thümko khanglang, abi Bible biba hütsü tsü bibanü degree kheba roba. Tsatsa atsa ngu yucho larü dikehnung tsü lümba. Abi yo ideology, abi yo lümlong, abi zadenü tsalang falilang apüm thingnü Sangtamrü Sangtamlarü tsü sü nyümong khüdula anübi yola sanye, limih shutsa la sanye, yucho taku therede yaba, choba nyitsarü thsasohnung, abi yo exhortation, afüla lümlong hütsü tsüba, ihnü azadenü thingrocho, chenyelang yucho michah abi langlako, ko ade ihsa, amnüla, shutsa la, lüpcho apüm la, tsütakcho kyonü. Ihsanü, Dimapur yangdinü, suro nyitsarütinü, Khrista chah yutsirü yutsilarütinü, nyekhe tsütakcho kyonü, tsingdhingde, abinü künyangse ihsa yuva lalingjüba, abi yo lümlong, alicho atümung ihsa te hiro changdako, ayuchirü atümung, kununüba, turüti atümung, arülanü, tapunü ihsa te tsingude, khüdu ya künyangnung. Nüte sü khütango künyangre, limih yucho, yangdong mahkhangla, yuspla nengdang ngushi toi tsürtüp linye. Ko, nyüpa mahkhang müipi kukhi lile, kukhi tsangtsiro to atümung bajükonü. Lithro khütoi la, nü nyekhe tsüta lenü. Tu yucho, tu yucho la sanye, künyangnü nyingchonü. Nünü hiroh-i Tsingrangba nenglanü, wüliro lisaba, nüte khütang künyangrenü. Ninglanü limih ya tingtang triko. Nü tsünü Jisu kulapcho. Yangthsarü mii chah yangthsaba. Alila sachu akang nü kyo. Ava müli atsa atsa kuthsi. Nü amüi tsü mükhitache. Emmanuel, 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 Emmanuel. Libilila yuva kyo müchangka nü nengsenung. Nü yangthsarü tsünyi nü tsurü. Ilang jüko atsu thresünü. O yangthsaba ningnü itsiko. Emmanuel, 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 Emmanuel. Libilila yuva kyo müchangka nü nengsenung. Azongdi Tsingrang kihdi Khyangcho mülang pehjürünü amütsingse kang khyangchoba arabale chibani azongdi Tsingrang kididi Tsingrang khyangcho mülang pehjürünü amütsingse kang sobani arabale chibani Emmanuel, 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 Emmanuel. Lipilila yuva kyo müchangka nü nengsenung. Azongdi Tsingrang, kididi Tsingrang, khyangcho mülang pehjürünü amütsingse kang khyangsoba tsü arabale chibani azongdi Tsingrang, kididi Tsingrang, khyangcho mülang pehjürünü amütsingse kang sobani arabale chibani. Jisu ninglang tase lile, abinü I khyang jüko. Jisu ninglang tase lile, abinü I khümchoko. Abinü I shimücho, I abi amüi müdhecho. Abi khala ihnü ngucho, ayi atsü I mükyacho. Oh, hallelujah, nü nengsere, Jisu nü kyo süsü mühle. Oh, hallelujah, nü nengsere, nü ninglang ko lile. Amütsarünü tsingse tranyire, ko tsingse amüronyire. Tasünü yuje nguchiro, atsingse, atsingse tsü abi yo. Oh, hallelujah, nü nengsere, Jisu nü kyo süsü Hiba bekhyah akhi kya khyonang Tsingrangba yu lang ronung. Anü thenye ko lithro thenye. Hütsü mishacho lanü, mishacho shiti tsü ih bekhyah mülibanü YouTube tila chirjun lümyale. Mishacho khüdu lanü mükiba anyita sha tsü cover thsachinung müküpnye ate bekhyah mülibanü müchiro chale. Hütsü lithro thenye tsü topic thenye chonungba ta ate hilanü zanü hütsüri, shomülang hütsüri to the point share thsanyire. Seven represent thenye atüzü tsü jingba fullness. Thenye atüzü tsü kyashangba. Thenye tsü pisa pilaba. Seven represent fullness and rest. Hütsü lile. The sevenfold of ministry of the Spirit. Isaiah therekhela. Anü thenye. Plural mah the Spirit lile. Sevenfold ministry of the Spirit. Plural mah ta the Spirit. Akhudiba tsü the Spirit of the Lord. Abüdongba yo anü. Anyüba anü tsü the Spirit of wisdom. Amüsa lümnung anü. Asang, the Spirit of understanding, nyichehsohba, church board la nyichehsohba, ataunü tsutsa nümüsunba nyichehsohba, understanding, ninglang yanglih nyichehsohba. Müje, the Spirit of counsel, lümnung jüba, tachisohba. Münga, the Spirit of might, tase liba anü. Athoro, the Spirit of knowledge, Tsingrangba yo lümnung, Tsingrangba yu, Tsingrangba yo anyichehba nyichehsohba. Hiba khode anü ihsa kang la liro, Bible nyichehnung, Bible sohba tsü sohnü liba, rangnü liba, mishanü jüre. Thenye, the spirit of fear of the Lord, Abüdongba tronü alimih la liwüba yo anü lile. Hütsüeko anü hiri nü kang la mülio, anü likhang nü nengdang, ih nengdang, khüdupinü alirü. Anü amüsa sürü akang la müliro, nü tsü ailümrü. Anü amüsa nü kang la mülikhang, kuthsi tuturu linye, akyah müdhe linye, status linye, you are an orphan. Nü mürürü lile. Tunüo Tsingrangba yo anü mülitashi nü Tsingrangba tsurü mah. Rom 8:9. Hütsüeko hiba anünü ihsa kang nyichehsohnü Ephesus lithro hi tsü hilanü Ephesus lithro, Smyrna lithro, Pergamum lithro, Thyatira lithro, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Hiri tsü ihnü 7F. Hiba F lanü dikehba yo lanü nyichehsohnyire. First, akhudiba tsü first love lost. Ephesia lithro hi tsü mishacho anye hütsü khüdulanü tsü nünü thenye tashi hilanü. Hiba lithro tsü amüi first love chapehcho. Ata au khütala amüi akhudiba müi tsü chapehkhang. Amii müli kukhi. Rü, fridge tenü amütsau. Rü kangpinü. First love. Hiba lithro hi akhudi Jisu müiba, mükhyaba, tronyiba, nguchinyeba, lungpiba, chapehcho. Hiba lithro, Sangtam lithro adrong Ephesus lithro roh-i lile. Khode kang 75 75 Jubilee khehro. Very danger point lile. 75 Jubilee khode chiro alongpiba tsü chüro kang chüronung. Vision lithro yo müngucheh tsü chüro kang chüro pehnung. 7500 ko 100 hiri tsü visionary leader, tangi tanang thsanü, münü khang hütsüba lithro tsü, nyerüpü münga chide, 100 chide tsü, achoba, achoba, achoba. Very danger point. Hütsü ihsa Lungkem chari area, chari azurei, 100 plus, hiba ya tsü simünü khang, achoba, achoba, achoba khang. The first love lost, hiba lithro chapichoba lile. Hütsü hiba lithro te, ihnü nü nguchi, hiba lithro tsü khütbinü müküp nguchiba, passion rangchoba lile. But I have nevertheless, verse 4 le ba, I have against you, ihnü nen, ihnü mükhenyere re. Nü yo amüi, ih mükhyaba, pehjüpü, apar lapi tsipeko. Nü tsü asi chüropü, apar lapi tsipeko, khingkurü, athrerü, ata, au, ih amüi tsü peko, hütsüeko, hiba lithro te, khümülanungba, Jisu yang ronungba, thsachichoba lile. Hiba lithro tsü Corinthian khüdu theranye le yuchore, Paul rü group, Apollo rü group, Peter group roh-i, chang sapecho. Khrista nüchiba leadership lang sipecho. Hütsü hiba lithro tsü amüi chapecho. Hiba yangdong la Jisu müiba revival akhu müyatingde, khüteba alung, alung philiba tsü chapecho. Hiba revival khu, nü yudsi tingting chilinungba, hiba nyizelang ronüm. Anyüba lithro tsü Smyrna. Smyrna lithro yang hütsüri kehlanü, hütsüri thereke. Faithful in trials. Hiba lithro tsü arühnü yuje la yaba khung, longpinü arüh chongcha. Chongcha ronye, arühnü müpehjüpü rümecho. Tunü arüh yudsi tsü yokpücho. Ko hila, verse 10 la, do not fear any of those things which are about to suffer. Nührü yuje choba khu, faithful in trials, khütbinü chongcha te, Smyrna lithro tsü, arüh yudsi khu arühnü, chongcha nye Abüdongba yo, ko hila, khürüle arang ipula sü thyochinung nyümong therepü yore. Khürü scholar nü ba tsü, arüh trials la mürete nyümong there arang kula pürepü yore. Meaning, chongchaba tsü pekya nengdang lile, Smyrna lithro, Smyrna lithro te. Cho, chongchaba la rangcho. Yuje nengdang, au te atati, khütoinü, lunglang cheba liro. Nü, Smyrna lithro te yochore, uwarti tarti. Yuje nengdang, Abüdongba lithro nengdang, Abüdongba hechinung nengdang, nü khütoi chongcharo, nü nengdang amüwa lile. Hütsüeko rümepeng, tepehjü, rümepeng, tring ting rümeng, nü nengdang amüwa. Asangba lithro tsü Pergamos. Hiba hi tsü Michahcho 2, 12 lanü 17, failure in doctrinal issue. Hiba lithro God's teaching. Tsingrangba-nü toba, chap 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 siba. Balak nü Balaam tsü, tsi chepü mahkhang hajira chepü abi khyang Israel khyang Tsingrangba lapinü khimüla tsisohnung, chokeh cholanung, Balak-nü Balaam hire thsacho. Ho, adikeh abinü, tsi mükhenüpü yonye, mümüdhepü achi, achinü, tsinü abinü nung thsacho. Hiba pekya, hiba shang, tsinü, akhuti lithronü khang, hütsüba tsü anüto benung. Ho, kuthsi tsütale, ta Jisu akhu thsasohkhang, kuthsi tsü ihsa inung. Ta tsinü khode lithro nürong, hütsüba lithro tsü Pergamos lithro roh-i. Toba la lüpcho alirünü tu topic yo sonyero, hiba pulpit lanü alirü yu. Aziba yu. Amüthüri yu hila pulpit lanü dikehnung doctrinal issue la fail thsacho ba lithro Pergamos ko arüh akang la alümdhingnung licho. United Sangtam Leong la, Nagari Leong, events calendar chüroko. Events calendar discipline nengdang thsale. January tu nguchinung calendar dhingnung. Feb la tu March la khütanung. Chapüm working calendar, events calendar nü lithro nü khang. Ihsa tsü Pergamos lithro roh-i kangpinung. Anünü nünungba. Anü yo calendar lile. Events calendar khürü lile. Directed by paper calendar. Paper nü külüpba calendar or spirit calendar. Te lümdhingnung lile. Hiba achung, March la February la, hütsü tangi danung nü chirüba. Fasting khyünung nü chirüba. Tsingrangba te kihchinung nü chirüba. Board nü calendar to atung te thsakhang cho, ihsa, anünü tu yoro, atungbi nü chinü ta pere. Teaching. Hiba lithro Pergamos tsü Satan yo abi pümji, thorn, abi yo ahechi pümji yokpuba yo mütümürüba Satan. Ko Satan, Lucifer, Pergamos lithro la pümnü toba tsü, lithro dikehro ko dikehlarüti tsü, hiba toba tsü khechorüba, anünü toba tsü mükhecho. Ko hütsü Satan, Lucifer nü yangthsa thsaba pümji Pergamos lithro lile. Ihsa toba la ihnü nüpü ihsa apüm müzanung. Hiba lithro te yupuchichoba lile. Amüju Thyatira. Michahcho hütsüri. Anye therekehlanü mükyüpü toku fail to stop corruption, corruption. Hiba lithro te there tokula, ihnü nü nguchi müdhele. Ihnü nüh amüi müdhele. Ihnü nüh ih dikehba müdhele. Nührü yudsi mii yokpure arangcho mii lile. Ko arüh atsiba tenü chenye alaa müküpba tsiba lile. Ta hiba lithro tsü, I have few things against you, mükela yoba tsü. Ta ihnü nüte mükünyangba hinü, Thyatira lithro. Nührü tsü Jezebel, Jezebel khingkurü hi ani control thsaba. Bible, feminist yo perspective la mah. Ta ku khüdu au atha lile tanüchi. Atanü khode au kangro. Headmaster kula anye kangkang sürü. School la headmaster anye thsakang sürü. Lithro la pastor anye kangkang sürü. Hiba Jezebel tsü captain kangcho. Miss Khushili kangcho. Fashion la pisa. Abükyü chanchan azure thsacho. Hiba yo anü fashion world la, limih la Satan lümchung la, shusha lang ta design atsa le tumüsa, ta fashion world la spirit of Jezebel. Ba Jezebel yo anünü limih la hi cheza lazarüti teenagers nü mülaba hi Jezebel yo anü lile. Jezebel anü tsü rebellious yo anü controlling. Hey, khala tu yiro, ihnü tu yiro, hütsü tu yong re, thsare, nguchire. Ba Jezebel, atrinung, arinung. Ko hiba hi thsanyangba, hiba khangtinung müküp nyi mükohcho Thyatira lithro. Hütsüeko hiba lithro te Abüdongba-nü yupucho. Hold fast what we have till I come. Hütsüeko hiba lithro te achangka la cho. Nühnü tu rümi pero, ih tabi tabi chenü. Ko ih müro ta shi rümi nü ba Thyatira lithro müyurüti te yocho amüjoba. Amüngoba Sardis, michahcho asang, khüdulanü thoro, fatally dead church. Asüta sünung. Khüdubinü ta asücho sünungba. ICU la liba, alongpi müli. Hita Sardis lithro tsü ICU yo lithro. Khode tsinung mümüdhe. Verse 1 la, I know your works. Ihnü nührü nguchi müdhele. Nühnü lümko nü le akang lile pü yiro ta nü le sako. asücho lithro. United Sangtam Liyong la asücho lithro khütoi liro. Hiba YouTube la thingrü khütoi lithro pastor ti, nü lithro asücho mah, Sardis lithro mah, lümthingnung. Hütsüko be watchful, verse 2 la. Kuking and strengthen. Rezeng. Tu nü yola liro, süba tsü. Ko Tsingrangba, aya ro, iya kang pisa bila po jamba Tsingrangba te zeteba. Asücho lanü tsure suronung bekhyah kire. Asücho lithro. Tanginü thsanung sü sürübai. Pastor khüdu. Khang lithro la dikeh ko dikeh la youth la level la. Süpü khang la khüta apar kang lisohnora. Cemetery la lipü khüta akangcheh yusi yonora. Kangcheh liroba mümüya tingba khüta kangcheh liroba yonora. Sardis lithro te kangcheh linung choba. Kuking, tase zeng, rezeng, revive sang, ko asülanü kangnung Sardis lithro te yocho. Philadelphia, thoro, michahcho 3, 7 lanü 13, faithful to God. Hiba lithro 7 la. Philadelphia lithro, hiba itsü khütupinü Tsingrangba te lunglangchehba lithro. Apar te yupurü khapurü te hiba lithro te. Oh, verse 8 la, ihnü nü nguchi müdhele. Ihnü nü bete trahti khangtruchere ko sünüsü mükhangtichenü ko. Nü tase azikeh lile, ta nünü I yokpücho. Ko nünü I neng tsü müpehcheh. Cho. Ko rangchonü yola liko pü hiba lithro te yocho. Tsingrangba-nü Sangtamrü chahnü khenyeba Philadelphia lithro te yoba. Lunglangchehba, what is faithful? Very simple. Faith that is full is called faithful. Yudsi jingba tsü lunglangchehnü Tsingrangba te ngakehba tsü faith that is full, not half, is called faithful. Hütsü hiba lithro te khütupinü Abüdongba-nü khenyecho. Khenyecho. Hütsüko Tsingrangba-nü hiba lithro te müicho. Hiba Dimapur lithro Reverend Chidong leadership amüwa. United Sangtam Liyong la revival preacher yola one of the best lile. Sangtam Liyong la Kiphire district la khüdu lire nü müdhele. Dimapur area la revival preacher khüdu le te arüh münga thro du lile. Hiba lithronü müinü abi khyang bulur thsasohre, ihnü künyangre. Ko tashi nührü church board ko hila khüdu liro. Sangtamrü lithro nyerüpü keh toku lile, tokuba tsü 79 uba tsü pungro. Ko Dimapur area la arüh khüdu anyi lile, Kiphire la khüdu anyi lile, Lungkem char la khüdu anyi lile. Hütsünü cover thsarüba. Hütsünü yemti yokpü khang revival tsü apar du tsinung kaunü, tsüko nührü palüm nye mütheng, mütheng abi mütheng. Khamusunung, khüdu nührünü apar müthero, müshuro, amüwa ala, ala, ala müthenung. Oila mii tonung, yonung, ta bekhyah, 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 nührünü müthehba nengdang. United Sangtam Liyong ninglangnü tumata iya abi sünüsü. Thank you, Dimapur lithro ta tsü yosohnyire. Faithful church. Anü khümchoba, noroba, hila, cheza la tsü amüwa ngunung. Anü nengdang yorba, khangti khang, yati khang, anü no müronung, nührü, Tsingrangba tsingde, tsidi kangnung. Tsüko bekhyah, bekhyah, bekhyah la. Hila tumyo pono mütheng, mütheng, amüwa linung. Hütsü lümkehnü nührü thoshe la tsü lisohnyire. Lunglangchehba lithro, müwachehba lithro. Hiba Philadelphia lithro te yochore. Ko nührünü, nührünü yocho nyiba nyi, I will also keep you from the hours of trial. Satan asatlanü, chungchai rong la ihnü hila nührü khümchonung he. Limih apüm yangla ronungba, hilanü ihnü, nührü lithro, nührü müyurü, Dimapur lithro müyurü, khümchonung, chonung, apa Abüdongba-nü künyangse yocho. Kang münga khanglang nührü 50th Jubilee ronung. Jubilee adrong nyümong anyüh sü khyünung müli, Sangtamrü Jubilee sü müsimung. Tsü Jubilee tsü tsü nyeche. Kang müjü münga lile tsü chipehnung. Cho, hiba lithro tsü, lungla chaba lithro thsanungpü ihnü longti ale, ko longtinung, amüwa lithro thsasohnung. Ko Dimapur lithro hiba revival khu. Abi se akang la Philadelphia te Abüdongba Jisu-nü hiba lithro te yoba hi faithful to God lunglang chaba lithro. Imi kang nyere ko nührü kang so nyere. Athenyu Laodicea achangka fail to warm up. Atsatsa mah, arsa mah, koiler hanare jehep liba. Christian khüdu, ih asü mah Tsingrangba ih akang hi. Mülu sheshe. Christian adrong mülu sheshe stage. Ko Laodicea hiba lithro roh-i. Liküp la. Liküp la. Hiba lithro tsü almost 70-80% hiba lithro kangpehko. Laodicea lithro. Laodicea yo anünü. Liküp la ade. Mülu sheshe, mülu sheshe. Atsatsa mah, arsa mah, akang sü mah peta. Pangkaba kangnü lile. Tsingrangba-nü Sangtamrü Laodicea lithro mah. Ta Philadelphia lithro roh-i linung. Abünü ihsa kang throsohnung. Ado hiba lithro te Laodicea lithro te. Aiya. Kuking. Ihnü trahti la yaba hümchikang. Khantrung. Ih yuva yuchikang khantrung. Ih ronung, nührü yola tsuyonung ko nühnü ihrü la tsunung. Ih yola zürunung, nü tsata ih tsata püm thüptapü, akang liwünung nengdang, Jisu-nü longti chenungpü, hiba lithro te yocho. Asüsü mah arüsü ta akang adrong Christian lile. Hütsüeko hiba lithro thenyete arüh khyang nyichehsohcho. Sangtamrü uwarti tarti hiba anünü chenye kukhila mülu sheshe atsatsa mah arüsü mah. Tsümü mülupinung, mülupinung, I will spit you out from my mouth. Mütsatabanü mülupinung, penung arüba he. Tsatakhang afu la zütbo digestive system tsübo afu nengdang. Akhya ajing thoshe lümlong la digestive system atsü müthenung müli mütsatabanü mülupinung. Tsingrangba-nü mütsataba nyitsarü penung. Anü hi lithro nünüba anü lile working calendar mah. Events calendar mah. Chungnü chung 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 anünü anünü münükhang. Anünü münükhang. Hi Laodicea lithro roh-i kangpinung. Hiba anü thenye te müchang lithro thenye. Ko punishment khingchiba mii michahcho thoro thenye la seven seal shingten liba kangchunung müyurü thenye pili chungcha sohnung. Michahcho kehla seven trumpet rüti meba thenye rüti me thenye menung thenye achungcha ronung. Michahcho there thoro la thü thenye lile. Thenye atsüba tsü alila ita mükhakang chungcha thenye müthenung. Achunung. Hiba tsü tsü achungcha mii pisa pilanü apümnü khingchinurba. Ayocho münyirü. Achunung, arinung. Hütsüeko chenye. Yutsuri nengdang khütanung. Seven piece of armor of God. Hiba rothsa nengdang. Hiba anü jingkhi khenung. The belt of truth. Nü yo belt kirümba hi. Hiba yuje. The breastplate of righteousness. Nü ting hapba amüsa. Three, the gospel of peace. Tsingrangba yu shuba, jing, mütheba, mühachiba, sharing thsaba, mütheba, kula müpümre, mütheba, yonung, tonung. Müje, the shield of faith. Tsung. tsungnü, kyade, amünyi yo, hütsüri, thsalu kyade hütsünü, khümchonung. The shield of faith. Münga, the helmet of salvation. Akhümchori khyang kuthri. Satan-nü müdhepehnung. Satan, adrong ite, Tsingrangba nyitsarü tsü kuthri lirü tsü abi hita hita pehnung. Müko thing. Ta, group group thsakhang, group group rokhang, thsakhang rang ro, tangina tsü thsaba yonung. Same group tsü. Satan, iki ase, hitanü. Akhümcho kuthri le, abi thrishisenung. Khütbi, Purana Bazar la pastor thsade mah. Ih talk show zero da, ay, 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 si Lucifer. Abi tsü Jesus server. Abi tsü Jesus, Lucifer anü. Ko Satan-nü tsü prophet thsare, ko prophecy mii thsare. I hate you, bi ta rung bi te. Ih Satan ih müdhing ne, ih ja party makshonung. I hate you. The helmet of salvation likhang. Praise the Lord. Satali. Itsiri uwarti tarti mülyo. Akhümcho kuthri. Thoro, the sword of the Spirit, the word of God, sword. Tsingrangba yunü kehribai. Hallelujah. Tsingrangba yu hinü. Ayocho münyi kehkhang kyangre. Nononü thi kehkhang hospital lang ubo de harnu tu kangnung. Anü yunü khode kehro kyangnung, azi ya aya ya san mable, kyangba san, the word, the sword of the Spirit. Tsingrangba yu hi anye kanung. Yu hi tsü hammer roh-i lile. Lung mapna chen, the word of God. Hütsüko Bible memory la zütu son mükap. King yang chingkwa zroi ling. Athenyu tangi tano. Tangi nang tsü tu degree mütsata. Aza azi apüm nü tsacheba. Ko hi apüm nengdang athu anyükhang cheba lile. Achangka tsü lithro thene te yopo khanglang. Nü akang la hiba seven piece of armor of God jingki yokkhang. Abüdongba tsuthre tsula tsü thsanü rothsa la nü konung. Jingki müliba nünü rothsa la wukhang. Nü yu jingki tringhap la mülikhang. Hilanü thsalunü kyaba süsonung. Lüpcho pisanü rothsa la chetung. Full time dikehrü United Sangtam Liyong la atauti hila lithro la ihnü nüpü ihsa apüm jingki Tsingrangba khang chang he pü linung mükapnung. Michahcho anyüh asang lithro thene te Ephesus lithro te yopo khanglang lithro te anünü tu yoro nying apü yoro ba re. Smyrna. Lithro te anünü tu yoro nying. Pergamum te yoroba achangka la counseling. Lithro te anünü tu yoro nying. Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Alimih la adrong, lithro la pangkaba, kukhi la pangkaba, church board la pangkaba, prayer committee la pangkaba, yangdong la pangkaba, ihsanü münyire. Münyi, münyi mah. Münyi, tu yoro tsü laling tu nyirüba, tu yoronü nyichehnung müko, hütsüba nyitsarü, hinü yoba, tu nengdang yochonü, tsü nyikhang, ta ihsanü laling nu tu yamüsu, yamüsu te tsü, group, group cheronung. Hütsü group hi, group Apollo, Peter, Paul group, akhudiba Corinthian. Hütsüba chürobi. Nying, auti, chezalati, yochosü nying khübibile, tu yoronü. Ihnü lithro te achangka yonyire. Atarü phamüleng atanü müdhela, tsüko arüh analyze thsapü tu hirosong tu tunye. Aunü au phamüleng müdhele. Young people arüh mentality ade te zomore ire. Ihnü tu müdhere khila, aya, abinü müdhe, iya abi te tsingyarba. Azarü yo mentality, azarü yo khemlim, arühnü müdhela tsü ko arüh khyang sü khübibila arüh nyichehsoh. Amo, oto. Hütsüeko hiri apüm yorütapü, kiwü kiropü, hiba lithro nü khyang amüwanung. Ningtanung, anünü tu yoro, lithro te. Chenyi sa, trumpe, Tsingrangba-nü tu yoro, hi mahba, aparünü tu yoro, hütsülanü, lithro nü khyang tsürü. Hütsüeko hiba romang hiba revival la ihnü nüpü. Ihsa apüm, anünü tu yoro, lithro te tu yoro. Nangki lirü apüm neng. Anü nangki khantrupü, anü yu nyikhang, anü lümchung tikehnung, ko lithro khüdu hi tsü tu nengdang thrisohcho. Kukhi khüdu tsü tu nengdang thrisohcho, lisohro. Nü alimih la liba tsü tu nengdang lisohro. Tsüpnü alimih la liba amüwa thsanung. Hütsüeko hiri nyichehni tsü kang likhang ihsa apüm nengdang amüwa thsanung. Anünü lithro te tu yoro. Anünü nü te tu yoro neng kwa tsüba tu shemüsukhang atsungkya mühle. Abüdongba yuchirü müwajüng.